Bienvenue dans Calma, le podcast où nous écoutons, nous nous détendons et nous nous endormons. Merci de nous rejoindre ce soir. Ce soir, nous allons nous relaxer et nous apaiser avec une douce réinterprétation du Prince heureux d'Oscar Wilde. C'est une histoire émouvante, celle d'une statue dorée et d'un petit oiseau dont les actes de bonté et de compassion apportent de l'espoir à ceux qui en ont besoin. Laissez ce conte intemporel d'amour, de sacrifice et de générosité vous guider en douceur vers un sommeil paisible et réparateur. Avant de commencer notre récit, prenons un moment pour nous détendre et laisser derrière nous les stress de la journée. Laissez votre corps s'enfoncer dans le matelas sous vous. Ici et maintenant, il n'y a aucune obligation, aucune liste de choses à faire. Simplement en vous allongeant, les yeux fermés, vous offrez déjà à votre corps un repos bienfaisant. Fermez les yeux et prenez une inspiration lente et profonde. En expirant, relâchez toute tension, toute inquiétude et laissez-vous glisser dans cet instant de calme. À chaque respiration, vous créez en vous un espace pour la paix, la chaleur et l'amour. Maintenant, portez votre attention vers votre cœur, le centre de votre être. Imaginez une douce lumière dorée qui commence à y briller, chaude et rayonnante. Cette lumière est l'amour, inconditionnel, infini et serein. À chaque inspiration, sentez cette lumière grandir et à chaque expiration, laissez-la se diffuser, emplissant votre poitrine d'une chaleur apaisante. Cette lumière d'amour et de bonté circule en vous, adoucissant vos contours et relâchant toute rigidité. Sentez-la s'étendre, couler dans vos épaules, le long de vos bras, jusqu'à vos mains. Ces mains portent la gentillesse. Elles ont le pouvoir de réconforter, d'étreindre et de donner. Laissez la lumière poursuivre son voyage, descendant vers votre abdomen, vos hanches et vos jambes. À chaque souffle, cet amour pénètre plus profondément, emplissant chaque muscle, chaque cellule, chaque recoin de votre être, de la pointe de vos orteils jusqu'au sommet de votre tête. Vous rayonnez d'amour, de bonté, de paix. Maintenant, imaginez cette lumière d'amour s'étendre encore plus loin. Voyez-la irradier hors de votre corps comme une aura dorée et chaude, touchant tout ce qui vous entoure. Elle s'étend au-delà de votre espace, se répandant vers ceux qui vous sont chers, amis, famille, même des inconnus. À chaque respiration, vous envoyez cet amour, sachant que la bonté est un don dont les effets se propagent sans fin. Prenez un instant pour ressentir la joie de donner et de recevoir de l'amour.
Vous êtes à la fois une source et un réceptacle de gentillesse. Permettez-vous de vous sentir profondément aimé, exactement comme vous êtes, sans condition, sans attente. Inspirez cette chaleur, cette connexion. Vous êtes en sécurité. Vous êtes entier. Vous êtes un réceptacle d'amour et de bonté, et le monde est plus lumineux grâce à vous. Et maintenant que vous êtes détendu et aimé, nous pouvons commencer notre histoire. La ville reposait sous un manteau de crépuscule. Les dernières lueurs du jour s'estompaient doucement dans un ciel de lavande et d'indigo, alors que le soleil disparaissait sous l'horizon. Il laissait derrière lui des traînées dorées qui se fondaient en douceur dans l'ombre. Tout en haut, les premières étoiles s'allumaient, lointaines et délicates, comme de minuscules lanternes guidant la nuit. Le prince, heureux, dans les rues en contrebas, les réverbères s'étaient allumés. Leurs lueurs douces déversaient des flaques de lumière dorée sur des pavés usés par le temps. Les flammes vacillantes dansaient silencieusement derrière leurs vitres, projetant de longues ombres paresseuses qui s'étiraient sur les chemins déserts. Ça et là, de faibles murmures de vie se faisaient entendre. Le grincement occasionnel d'une charrette rentrant chez elle, le doux refrain d'une berceuse s'échappant d'une fenêtre ouverte, ou le chuchotement des feuilles agitées par une brise passagère. Au-delà des rues, la rivière coulait avec sérénité. Elle capturait les reflets de la ville et les dispersait comme des fragments de rêve à la surface de son eau lisse. Le courant avançait sans hâte, indifférent à toute urgence. Les maisons bordant la rivière se tenaient silencieuses, leurs fenêtres luisant faiblement comme des braises. À l'intérieur, les familles s'installaient pour la nuit, leurs pièces baignées par la lumière des bougies, leurs foyers paisibles et immobiles. Tout autour, la ville semblait soupirer, s'enfonçant dans un sommeil profond et sans rêve, alors que la nuit l'enveloppait. Bien au-dessus des toits, là où l'air était plus frais et les étoiles plus brillantes, une silhouette solitaire veillait. La statue du prince heureux se dressait au sommet d'une haute colonne, dominant la ville dans la faible lumière du soir. Il brillait faiblement, son corps doré, captant les derniers murmures du soleil. Chaque détail de sa forme avait été sculpté avec soin. Son visage, en particulier, arborait une expression de bonté éternelle. Ses yeux, de saphir d'un bleu profond, scintillaient faiblement, comme s'il reflétait le ciel lui-même. Et dans la garde de son épée était sertie une rubis, rouge et riche comme une goutte de feu capturée. C'est à cette heure, alors, que le monde s'assoupissait, qu'une petite hirondelle arriva. Elle volait doucement, ses ailes fatiguées par son long voyage. Elle avait volé pendant des jours, suivant l'appel des terres chaudes loin au sud. Mais maintenant,
Elle avait besoin de repos. L'hirondelle fit un cercle, puis deux, avant de remarquer la statue du prince heureux. Quel bel endroit pour une halte, pensa l'hirondelle. Je me reposerai ici avant de reprendre ma route vers l'Égypte. Elle se posa au pied de la statue. La pierre était froide sous elle, mais cela ne la dérangeait pas. Alors qu'elle reprenait son souffle, son regard parcourut la ville endormie. C'est alors qu'une goutte d'eau tomba sur elle, puis une autre et encore une autre. Il ne devait pas pleuvoir ce soir, murmura-t-elle en levant les yeux vers le ciel clair et étoilé. Mais il n'y avait ni nuage, ni tempête, seule la statue du prince heureux. Ce n'est qu'en regardant de plus près qu'elle vit les larmes. Elles brillaient comme des perles, en traçant des chemins le long des joues dorées du prince. Qui es-tu et pourquoi pleures-tu ? Demanda doucement l'hirondelle, sa voix à peine un souffle dans le silence de la nuit. Un instant, il n'y eut que le silence, puis une voix emplit l'air, une voix comme aucune autre que l'hirondelle n'avait jamais entendue. Elle était douce et mélodieuse, comme le son d'une brise caressant les hautes herbes. « Je suis le prince heureux, » dit la voix, « et pourtant je pleure. » L'hirondelle inclina la tête. « Mais pourquoi ?» demanda-t-elle perplexe. « Tu es fait d'or et tu te dresses si haut au-dessus de tout. Comment pourrais-tu avoir une raison de pleurer ?» La voix du prince s'assombrit, sa peine s'étendant doucement comme des rides à la surface de l'eau. De mon vivant, je ne connaissais pas la tristesse. Je vivais dans un palais où le chagrin n'était pas autorisé à entrer. Mes jours étaient emplis de joie et mes nuits résonnaient de musique et de rire. On m'appelait le prince heureux et je les croyais, car comment ne pas être heureux entouré d'une telle beauté? Mais maintenant que je suis ici, si haut au-dessus de la ville, je vois toute la souffrance qui m'était cachée. J'observe les gens en bas, tant de cœurs alourdis par le chagrin, tant de vies accablées par le besoin. Bien que mon corps soit doré et brillant, mon cœur est de plomb, et il pleure ce que je vois. L'hirondelle battit faiblement des ailes, ne sachant que répondre. Elle n'était qu'un petit oiseau, léger et insouciant, destiné à suivre la chaleur du soleil et le chant du vent. La tristesse du monde était quelque chose qu'elle avait toujours survolé, sans jamais s'arrêter assez longtemps pour la remarquer. La voix du prince brisa le silence. « Petite hirondelle, dit-il, veux-tu rester avec moi cette nuit? J'ai une faveur à te demander, car je ne peux l'accomplir moi-même. » L'hirondelle inclina la tête, ses plumes frémissant dans l'air frais. « Je ne peux pas rester ici, prince, » répondit-elle doucement, bien que sa voix trahisse une certaine fermeté. « L'hiver approche et je dois m'envoler vers l'Égypte. Mes amis m'y attendent déjà. » Le prince réfléchit un instant avant de répondre. «
Ne veux-tu pas rester ne serait-ce qu'une nuit et être ma messagère ?» demanda-t-il. Loin en bas, dans une petite maison près de la rivière, vit une pauvre couturière. Elle est penchée sur son ouvrage à la lueur vacillante d'une bougie, cousant des robes pour une riche dame qui les portera à un grand bal. Ses mains sont fatiguées, son corps faible, mais elle ne peut se reposer, car son petit garçon est malade au lit. Prends le rubis dans la garde de mon épée, continua le prince avec douceur, et donne-le lui. Il lui permettra d'acheter de la nourriture et des médicaments, et son petit garçon retrouvera des forces. L'hirondelle leva les yeux, surprise. Le rubis ne m'est plus d'aucune utilité, répondit le prince avec bienveillance, mais pour eux, il signifiera tout. L'hirondelle battit des ailes, poussa un petit soupir et hocha la tête. Très bien, je resterai pour cette nuit. Elle s'envola vers l'épée du prince. Avec précaution, elle saisit le joyau dans son bec. Il était plus lourd qu'elle ne l'avait imaginé, et il brillait si intensément qu'il projetait des reflets rougeoyants sur la surface dorée de la statue. Le rubis solidement tenu, l'hirondelle inclina ses ailes et prit son envol. Elle plana haut au-dessus de la ville, l'air frais lui caressant les plumes, tandis que les toits s'étendaient comme une mosaïque sombre en dessous. Elle trouva sans peine la maison de la couturière et glissa discrètement par une fenêtre entr'ouverte. Elle se percha sur une poutre au-dessus de la table de travail et, d'un mouvement délicat du bec, laissa tomber le rubis. Il atterrit avec un léger clic sur la table usée. La femme interrompit son poing, son aiguille suspendue en l'air alors qu'une lueur étrange attira son regard. Lentement, elle leva la tête. Ses yeux se posèrent sur le rubis. Un instant, elle resta immobile, comme si elle ne croyait pas ce qu'elle voyait. Son visage, si souvent marqué par l'inquiétude, s'adoucit. Ses lèvres tremblèrent comme pour parler, mais aucun mot ne vint. À la place, un petit sourire effleura ses lèvres. Elle tendit la main avec lenteur, ses doigts effleurant la surface lisse du joyau. Pour la première fois depuis bien des nuits, son cœur s'allégea. L'hirondelle observa depuis son perchoir une chaleur fugitive gonflant sa petite poitrine. Sans un bruit, elle tourna les ailes et s'envola dans la nuit. Elle retourna vers le prince, ses ailes lourdes et son corps frissonnant de froid. Elle se posa doucement à ses pieds et se blottit contre la pierre froide, cherchant un peu de chaleur. « C'est fait », dit-elle calmement. « Le rubis est avec la couturière et son fils ira mieux. »« Merci, petite hirondelle, » répondit le prince. L'hirondelle soupira profondément, son souffle formant de petits nuages dans l'air froid. « Maintenant, je dois partir, prince, » annonça-t-elle. « L'hiver arrive et je dois m'envoler vers l'Égypte où le soleil est chaud. Mes amis m'attendent là-bas.
Mais le prince avait une autre faveur à demander au petit oiseau. Reste encore un peu, je t'en prie. Il y a une autre personne qui a besoin d'aide. Au nord de la ville, dans un petit grenier, un jeune écrivain est assis seul près d'un feu minuscule, ses mains tremblant de froid, car il n'a pas de quoi acheter du bois pour se réchauffer. Il rêve de terminer son grand œuvre, mais la faim et le froid mordant l'en empêchent. Prends un de mes yeux en saphir, dit le prince avec douceur. Il pourra acheter de la nourriture et du bois, et il pourra écrire à nouveau. L'hirondelle accepta de rester un peu plus longtemps pour aider le prince. Elle s'envola, retira délicatement le saphir de l'œil du prince et se dirigea vers le nord de la ville. Peu après, elle trouva le grenier de l'écrivain. Elle se faufila par une étroite ouverture où la fenêtre n'était pas tout à fait fermée. Le dramaturge s'était endormi sur sa table, la tête reposant sur ses bras croisés. Sa respiration était lente et faible, formant de légères vapeurs dans l'air glacial. À nouveau, l'hirondelle se percha sur une poutre et laissa tomber le joyau de son bec. Il atterrit sur la table près de la main du jeune homme avec un doux ting. L'écrivain s'agita, soulevant lentement la tête. Ses yeux tombèrent sur le saphir. La lumière bleue se refléta dans ses yeux fatigués et les rides d'inquiétude sur son front semblèrent s'atténuer. Il prit le saphir, ses doigts tremblants, et le serra délicatement comme s'il craignait qu'il ne disparaisse. L'hirondelle observa en silence depuis l'ombre un peu plus longtemps. Puis, elle s'envola hors du grenier, retournant vers la nuit. Quand elle revint vers le prince, elle frissonna, bien qu'elle tentât de ne pas le montrer. « C'est fait », murmura-t-elle en se posant à nouveau à ses pieds. « Merci, petite hirondelle, chuchota le prince. Je sais que tu as de plus en plus froid et que tu brûles de continuer ton voyage vers l'Égypte. Mais j'ai encore une tâche pour toi. Tout en bas, sur la place de la ville, il y a une petite allumeuse d'allumettes. Elle erre dans les rues pieds nus, ses minces chaussures depuis longtemps usées. Ses allumettes sont tombées dans la neige et elle ne peut en vendre une seule. Si elle ne trouve pas de chaleur, le froid l'emportera avant le matin. Je voudrais que tu lui donnes. L'hirondelle détourna le regard, le cœur serré par les mots du prince. Mais si je prends ton autre œil, tu seras aveugle, murmura-t-elle. Cela n'a pas d'importance, répondit doucement le prince. S'il te plaît, petite hirondelle, porte-lui le saphir. Elle ne doit pas souffrir. Un instant, l'hirondelle hésita. La pensée de l'Égypte, avec son soleil doré et ses brises chaudes, l'appelait avec nostalgie. Mais elle ne supportait pas l'idée de la petite fille seule dans la neige. Très bien, finit-elle par dire. Je prendrai le saphir. Elle s'envola vers le visage du prince. Avec précaution, elle retira le second saphir de son orbite
Portant le joyau, elle reprit son vol. La petite fille était recroquevillée contre un mur, la tête penchée en avant, comme si même la soulever demandait un effort trop grand. Des flocons s'accumulaient dans ses cheveux et sur ses épaules. Ses petites mains étaient repliées sur ses genoux, tremblant tandis qu'elle rêvait d'une chaleur absente. L'hirondelle se posa sur un toit au-dessus d'elle, observant. Après un moment, elle laissa tomber le joyau doucement dans la neige à ses pieds. Il atterrit avec le plus léger des bruits, comme un petit baiser sur le sol blanc et doux. La lueur du saphir se reflétait sur la neige, projetant une douce lumière bleue qui toucha le visage pâle de la fillette. Lentement, elle bougea, relevant à peine la tête tandis que ses paupières s'ouvraient. Un instant, elle fixa le joyau, incertaine de ne pas rêver. Puis, elle tendit la main avec lenteur et ramassa la pierre précieuse. « Merci », murmura-t-elle doucement, bien qu'elle ne sût pas à qui elle s'adressait. L'hirondelle s'envola et retourna vers la statue du prince. Lorsqu'elle y arriva, elle se posa délicatement à ses pieds, se pelotonnant contre la pierre froide. « C'est fait », chuchota-t-elle, sa voix si faible qu'elle faillit être emportée par la brise. « Merci, petite hirondelle, tu es fidèle et bonne, » dit le prince. L'hirondelle tenta de répondre, mais ses yeux s'alourdissaient et son petit corps frissonnait d'un froid qu'elle ne pouvait plus fuir. La nuit était devenue plus glaciale, la neige tombant plus drue maintenant. « Petite hirondelle, » dit doucement le prince, « tu as tant fait pour moi, mais il y a une dernière chose que je dois te demander. » L'hirondelle leva faiblement la tête, ses ailes tremblantes. « Qu'est-ce donc, prince ?» demanda-t-elle. « Les feuilles d'or qui recouvrent mon corps, » murmura le prince. « Prends-les une à une et donne-les aux pauvres. C'est tout ce qui me reste, et bien que je ne puisse plus voir, je sais que beaucoup en ont plus besoin que moi. » L'hirondelle cligna des yeux, son petit cœur serré par ces mots. « Mais tu seras dénudé, » dit-elle doucement, levant les yeux vers la silhouette dorée au-dessus d'elle. « Cela n'a pas d'importance, » répondit le prince avec douceur. « Ce que j'étais ne compte plus. L'or apportera chaleur et nourriture à ceux qui en ont besoin. » Lentement, l'hirondelle se remit sur ses pattes et s'envola. Avec un soin méticuleux, elle commença à décoller les feuilles d'or de la statue. Elles tombaient doucement, scintillant faiblement au clair de lune, comme une neige dorée. L'hirondelle travailla sans relâche toute la nuit, bien que chaque vol l'épuisât un peu plus. Le froid semblait s'insinuer plus profondément dans ses plumes et ses mouvements se faisaient plus lents. Mais elle ne s'arrêta pas. Elle continua inlassablement à porter le don du prince vers la ville en contrebas. Après des heures d'effort, la tâche fut achevée. La statue autrefois dorée
était maintenant grise et terne. L'hirondelle se posa une dernière fois aux pieds du prince. « C'est fait, » murmura-t-elle faiblement. « Il ne reste plus d'or, prince. »« Merci, petite hirondelle, » répondit le prince, sa voix empreinte d'une paix sereine. « Tu as été fidèle et bonne, et grâce à toi, les gens de cette ville se réveilleront dans la chaleur et l'espoir. » L'hirondelle frissonna, mais esquissa un sourire. « J'en suis heureuse, » dit-elle faiblement. « Je suis si fatiguée maintenant, mais aussi si heureuse. Repose-toi, petite hirondelle, » dit tendrement le prince. « Un long voyage t'attend. Demain, tu poursuivras ta route vers l'Égypte. » L'hirondelle se blottit une dernière fois contre les pieds de la statue, la pierre froide contre son corps, lui semblant soudain moins cruelle. Les flocons tombaient en silence, se posant comme une dentelle, délicate sur ses plumes. Le petit oiseau tourna sa tête vers le haut, regardant le prince avec des yeux emplis d'amour. « Cher prince, » murmura l'hirondelle, « je ne te quitterai pas maintenant. Je reste ici pour toujours. L'Égypte est trop loin désormais, et mes amis ne me regretteront pas. Je suis la plus heureuse ici, à tes pieds. Tu es mon ami, mon prince, et je ne peux te laisser. » La neige continua de tomber, enveloppant le monde de silence, et le petit corps de l'hirondelle devint immobile. Ses derniers souffles furent comme des soupirs à peine audibles, doux et paisibles. « Merci, petite hirondelle, » chuchota le prince. « Merci d'être resté avec moi. Pour ta chaleur, ta loyauté et ton amour. » La statue se dressait, haute et silencieuse, bien que grise à présent. Une lumière l'entourait, invisible au monde. Elle ne résidait ni dans les saphirs, ni dans le rubis, ni dans la beauté dorée qu'il avait jadis parée, mais dans l'amour qu'il avait partagé. « Dors bien, petite hirondelle, » murmura le prince, sa voix comme les dernières notes d'une berceuse. « Dors en paix. » L'aube arriva lentement, comme si elle ne voulait pas troubler la quiétude de la nuit. Des teintes roses et dorées s'étendirent délicatement sur les toits, caressant la ville enneigée de leur chaleur. La rivière scintilla faiblement en captant les premières lueurs, sa surface ondulant comme de la soie liquide. Une à une, les maisons s'animèrent, les faibles craquements des portes s'ouvrant et des fenêtres se déverrouillant emplirent l'air vif du matin. Les habitants sortirent dans les rues, leur souffle formant de petites nuées, tandis qu'ils admiraient la beauté du nouveau jour. C'est alors que quelqu'un leva les yeux et vit la statue du prince heureux, autrefois dorée et rayonnante. Elle était maintenant terne et grise. Son corps était nu, ses yeux de saphir et le rubis de son épée disparus. À ses pieds, à moitié cachée sous la neige, gisait la petite hirondelle. Les gens se rassemblèrent, chuchotant entre eux. « Comme il a l'air miteux, » dit l'un. Autre
autrefois si beau, maintenant réduit à une ruine. Et regardez ce pauvre oiseau, dit un autre. Pourquoi n'a-t-il pas migré vers le sud comme les autres? Le maire fronça les sourcils et secoua la tête. Cette statue ne sert plus à rien, qu'on la retire et qu'on la fonde. Les gens s'éloignèrent et passèrent leur chemin, accordant peu de pensée au prince ou à l'hirondelle, incapables de percevoir la beauté qui les avait unis. Ce jour même, le maire ordonna que la statue du prince heureux soit descendue. Des ouvriers arrivèrent avec des marteaux et des cordes. Leur souffle formait des nuages blancs, tandis qu'ils s'affairaient sous le pâle soleil d'hiver. Ils frappèrent la statue, et à chaque coup, la forme de plomb du prince tremblait. Lorsqu'elle tomba enfin, ils s'étonnèrent que son cœur, coulé dans du plomb solide, ne se brisa pas. C'est étrange, dit un ouvrier en le soulevant vers la lumière. Ce cœur ne veut pas se briser, alors que le reste de la statue s'est effondré facilement. Jetez-le, dit le maire avec brusquerie. Il ne vaut rien. Ainsi, le cœur de plomb, avec le corps de la petite hirondelle, fut jeté sur un tas d'ordures hors des portes de la ville. La neige recommença à tomber, recouvrant le cœur et l'oiseau d'un linceul blanc. Mais quelque chose d'invisible se produisit ce jour-là. Bien au-dessus, dans un lieu au-delà des nuages, une voix retentit. Apportez-moi les deux choses les plus précieuses de la ville, dit la voix. Un ange vint, portant le corps brisé de l'hirondelle et le cœur de plomb du prince. Tu as bien choisi, dit la voix, et à cet instant, l'hirondelle et le prince furent élevés vers une lumière éternelle. En ce lieu, il n'y avait ni froid, ni chagrin, ni douleur, seulement chaleur et paix. Le prince, son éclat doré restauré, se tenait à nouveau droit. La petite hirondelle, ses ailes fortes et brillantes, voltigeaient joyeusement à ses côtés. Ensemble, ils demeurèrent, leurs esprits à jamais unis. Ils veillaient sur un monde qui n'avait pas compris leur sacrifice, mais qui en avait été changé malgré tout. Ainsi leur histoire devint-elle un récit d'amour et de bonté silencieux, un rappel que la vraie beauté ne réside ni dans l'or, ni dans les joyaux, mais dans les cœurs qui donnent sans compter. Tandis que la neige tombait doucement sur la ville en contrebas, leur lumière persistait, silencieuse, invisible, mais éternellement brillante. J'espère que cette histoire vous a plu et qu'elle vous a apporté une nuit de sommeil paisible et réparateur. Rejoignez-moi demain soir pour une autre histoire du soir. D'ici là, faites de beaux rêves.